Isegi kui ma ei oleks basaariga kuidagi seotud, siis see võimalus, et tulla kuhugi poodi ja shopata Carmen Pedaru stangel. Halloo! Tere, mina olen Liisa, olen basaari tegevjuht ja turundaja ja täna võtan teid kaasa oma tavapärasele päevale. Olen hommikuinimene ja ärkan ka ilma äratuskellata üldiselt väga vara. Hommikuti on mul ka väga palju energiat ja tavaliselt siis alustan oma päeva kas trenniga või siis teen tassi kohvi ja sukeldun kohe tööasjadesse. Spordi tegemine on olnud minu jaoks oluline juba noorest saadik ja olen sporti teinud tõesti nii kaua, kui ma mäletan. Kogu aeg ei olegi motivatsiooni ja motivatsioon ei olegi tihti see, mis hommikuti voodist välja ajab, kui väljas on 1 kraad ja vihma sajab. Teeme natuke tööd ja istume natukene Kadriorus ja siis lähme edasi. Kuigi tervislik eluviis on minu jaoks väga oluline, siis veel olulisem on alati millegi magusa söömine, mis paratamatult käib minuga igapäevaselt kaasas. Midagi magusat ma söön alati ka töö või õppimise kõrvale. Magus oli ka hea kaaslane mul ülikooli ajal, kui pidi palju õppima. Õppisin EBS-is ettevõtlust ja ärijuhtimist. Olid ühed väga-väga kihvtid ülikooli aastad. Kui ise oled väga aktiivne ja pealehakkaja, siis sellel ülikoolil on sulle väga-väga palju pakkuda. Mina sain sealt mõned oma tänased kõige paremad sõbrad ja töökaaslased. Teisel aastal õppisin Koonis Erasmusena. Miks ma sinna läksin, oli just soov saada maailmatasemel äriülikoolis õppimise kogemust, mis oli kindlasti väga väljakutsuv ja on vähegi võimalust, siis kindlasti see katsumus ette võtta. Minu kogemusel meeste ja naiste juhtimisstiil soost nii väga ei olene, et inimesed tahavad tihti sildistada, et naised on võib-olla rohkem suhetele orienteeritud, suhete loomisele ja rohkem võib-olla sellised empaatilisemad juhid ja mehed rohkem konkreetsemad ja mina tihti olen just kogenud sellist vastupidist võib-olla rolli, aga kindlasti eks mingeid eelarvamusi ja selliseid stereotüüpe on pidanud natukene tunnetama ikka ja pisut lõhkuma, aga eks see käib kõigega kaasas. Ja me oleme Baltas, täna meil on basaaris kevadkampaania pildistamiseks ettevalmistamine, nii et lähme poodi. Balta on seda ahvatlusi täis alati. Kes basaariga veel tuttav ei ole, siis basaar on taaskasutuse pood, kus siis saab rentida endale stange ja kogu oma garderoobi tulla maha müüa. Kuskil 100 kohta on meil poes. Valikut on väga-väga palju ja maitset jääb igale ühele. Naturaalselt on väga-väga raske mul siin nii tihti käia ilma, et ma siit midagi kogu aeg ei ostaks. Garderoob on tõesti, ma ütleks julgelt 90% mu asjadest on siit ostetud. Näiteks see kampsungi on siit ostetud, et mina leian siit alati endale midagi ja tihti pean pigem käsi kinni hoidma, et iga kord mitte midagi koju minna. Moehuvi on tõesti minul juba lapsest saadik. Ma väga hindan kvaliteetseid riideid ja basaaris on väga palju disainerrõivaid ka. Paljud on küsinud ka, et kuidas me teeme kindlaks, et me ei müüks võltstooteid, millele me oleme täielikult vastu. Lõpuni välja meie ei saagi sellest vastutust võtta ja seega olemegi teinud sükse poliitika, et kõik, mis tundub kahtlane meile, siis me lihtsalt ei võta neid asju müüki. Basaari pood on täna natuke üle 4-aastane. Oleme igasuguseid faase läbi käinud. Et kõige raskem ilmselt alguses oligi just seesama COVID, et me alustasime nii suure hooga ja pood oli kohe väga-väga populaarne. Siis pidime juba 6 aega hiljem kinni panema. Mille üle, ma arvan, me kõige uhkemad oleme, on kindlasti see kommuun. Mitmed müüjad, kes on terve 4 aastat siin järjest müünud. Reedel on just suur sõbra sünnipäev tulemas ja tavaliselt ma esimese asjana tulen alati outfiti otsima siia. See tundub mingi mega ilus asi. Isegi kui ma ei oleks basaariga kuidagi seotud, siis see võimalus, et tulla kuhugi poodi ja shopata Carmen Pedaru stangel. Halloo! New York City in 1940. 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 See trend, mis ma loodan, et mitte kunagi enam tagasi ei tule, on nüüd lõpuks inimestest välja imbunud. Inimesed ei kanna oma outfit'e mitu korda, et igal üritusel oleks justkui vaja alati uus outfit selga panna. Mina olen ise krooniline outfit repeater. On midagi ilusat kapis olemas ja seljas, siis miks mitte seda mitu korda kanda. Trend, mis ma loodan, et jääb kestma ja mis mulle väga meeldib, on oversized riided, kõik mis on tekstatud bagi, jakid ja särgid eriti. Et see on üks asi, mis on lihtsalt nii mugav, et ma loodan, et see ei kao kuskile kitsate teksade varju. Kõige
rohkem meeldib jälgida Zendaya ja Law Roachi koostööd, isegi enam stilistika, vaid see on täielik kunst, mis nad teevad. Ka päeva inspiratsiooni, mida actually ka ise kanda, kui mulle meeldib Rosie Huntington Whiteley stiil. Mina jään nüüd siia edasi toimetama, ehk siis kui teile midagi silma jäi, siis tulge läbi ja vaatama. Aitäh, et minuga päeva veetsite ja tšau-tšau!